Ah, mina, qui a donné? Oh, là, ça tire. Ah, mina, qui a donné? Ah ouais. Comme il se net, que ça mine na runian. En bois, dès que voy en bois. So vi so tire so. Ah, non, so tire so na net so nene. Batam ferago, Chinese sambarang atis befalin. Sam de foule. Sam Madalazi, tout kick obligatoire. Sam des foules. Sam des foules. Yazahou. Avec Jean Tung. Chaque samedi à 20h et c'est sur Point Carré. Zona natal. Minangan laltung zere. Zingeri findinga yo iniana. Ah ouais. Ya, ifa izay io. Zay many afafara aqui concept ity de miaraka manala tombontsaiky. De tonga sao tsika jiaby neto amin'ny Sam de foule concept vaovao neto amin'ny Point Carré. De eto atsika handray mpanakanto aroy zegny ny ataontsika hoe nisy clip naboaka andreo tamin'ny farany zay de somary nikoragna sesa be zay ny clip naboaka andreo de koragnatsika zay miaraka amindreo baketo. De vahintsika eto ny agnaty concept vaovao eto dia i Dr Love. Bala tsara. Bala tsara e. Ça va? Otra fika. Ah ouais. Tina, akory mame? Salama anao? Korabsha. Ha? Akorabsha. Sha. Ya, tsaraby sha. Tsarabe koraby. Tsarabe koraby. Eka. Agnatin'ny conceptsika ty dia azagagatsika izy koa za anony agnaragna hoe Brian de za anony agnaragna hoe Estina. Raiky zay Brian de raiky Estina. Ho an'ny Estina. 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 Mila atao fitenin-jare koa le raha io. Zay mazo. Estina. Estina. D'accord. Tambiaka fa nisy olo agnantso anao agnaragna zay. So aminareo olo magnantso anao zay Tina. Afaela. Ah bon? Na za misy ndraikindraiky namanamako aby regny magnantso za Estina raha. Hafahafa be. Tsy mazatra. Brian an-tanàna ato indro Brian sa Dr Love? Roso fô za ndraiky an'izay fô ezan'olo zare. Azo. Brian. Dr Love sady voreko la tele mikaiky za Dr Love Brian za fotsy. Zay ka fa agnatin'ny télé agny zay. Izy koa za tsy diso natonga le agnaragna Dr Love de titre ina zo tamin'ny voalohany tagny. Fa azo karanao tamin'ny anao mbola nihira? Bra fô. Bra zegny karan'inga bra. Bra tagna sa bra. Ah Brian. Tahoran'olo za tamin'ny andronata. Ny raha tiako koragniny voalohany aminareo roa satria raha tsy diso za io duo natorareo faharoa le raiky niboaka tamin'ny farany io. Docteur privé. Fa efa nisy hira natao tamin'ny voalohany tamin'ny 2022 olo mampiady. Za tiako tany. Nakory nafanareo olo taizany nifankaizanareo voalohany? Za manay anao sa anao naiza? Anao nitady za. Tsy possible. Anao tasambava igny. Tamin'ino? Tasambava raha azy. Anao nitady za. Hoe diantana nandeha zanao sa sa ino? Mahitavako zo voalohany ndraiky za nagnano 2020 2020 za nagnano soirée tantala sambava nagnano tamin'ny faritry sava zegny. Igny ngiata amizay ny cameraman. Zo. Brian? Cameraman izy tamizay tamin'ny 2020. De après amizay 2022 iratsika igny zay. Izy amizay taty igny tsy haiko ino ma natonga atsika raha niaraka. Azo maro ny volagna hoe indao tsika agnano fity. Azo nangataka hoe atsika za agnano fity aminao. Tsisy nangataka. Oh, azovy nangataka za agnano fity aminao. I raha zegny zay karaha farafara nandeha ho azy. Nandeha ho azy. Karaha hoe tiany sira. De sa ataotsika zio. Karaha tsara ira zegny. Ataotsika. Bon. Andao esehagna. Raha zay fa olo hafa mahita taran-draha zegny. Taran-draha zegny fa efa niosiosy take feky raha zay fa de zay. Zay. Tapitro tantara. Ah ouais. De na zay à peu près zegny karaha samby amin'ny fiainany. Ah ouais. Tsy mifandray tsisy nino. Azovy zay koa tompony ide am'le docteur privé. Igny ndraiky kabaka noho le raha nisy voalohany le fa tsika agnano faharoa. De ndao agnano faharoa. Tsy mety aminah ndraiky lalitra igny. Toizy am'zay. Azovy tompony ide. De hoe zéro fô. Hoe ndao tsika agnano ira faharoa. Ako motonareo zéro tsy possible ba tsy maintsy misy olo ray tompony ide hoe alotsika andeha raha. Zay zegny azo. Anao matragno araiky aviano hoe ke hoe navinavy karaha io fo. Io zegny navinavy fo satria zegny noho ny raha nisy 5 volanko nisy faharoa. Karaha magnano raha zay magnisy zegny manomboka aminaraiky.
ke noho ny raha nisy voalohany karaha nahitavagna vokany le voalohany de fô tsy azoko ny fomba ndopy atsika faharoa non de aveo zany andeha taminao andeha agnamboatra hirako ese agnamboatra hirako anao agnamboara hira raiky zaho za tianao mampiasa angaio caméraman izy tamin'ny anao somatany ampanamboaranao hiranao koa izy koa ya fotony ingabaka mahay raha zay tsisy raha tsy hainy inga polyvalence Kasi nga tinseyan nga to pusulong wi asa to multi-service. Multi-service, voilà. De za amizay zegny navy tamin'ny studio nga to amizay nitsiry le hevitra hoe tsô hagnano hira atsika ty. De nina tamizay efa vita voalohany zay. Efa natao nina. Avy amizay anao nagnamboatra ninao après. Zay. Nopoko fa vita. Tema so vita. Zany volagna taminazy. Hira ataotsika zao ty za ino ataotsika farany. Bon, vu que anao Docteur Love, de karaha hoe za zegny mararinao. De sitragnonao. De mety zegny izy. De zay. De izy igny voilà. Io koragnitsika baka io satria za mizaha tsy haiko zao tegna shonga aminareo par rapport amin'ny resaka scène agnazy io somary mpe hoe par rapport amin'ny kabarogasy somary nasaky loatra no boko tsika koragnana zay fa za ngatika tsika hitsangagna agnano jeu fa ela be zegny anareo ta farafangana magnano Amina magnano faritra sava magnano nagnano fafa mémoire d'accord ataotsika izy mitsangatsika zafady karaha ty atsangano agnano Amina tsara ndisy lo ambesa atsika telo koa magnano zao ino maviany hoe karaha mila nareo reo fa miady raha ndeha tao zay abaka ny artiste amizay ary atsangano Amina fa sauf zegny ny magnadiso na mipaiky tagna na magnino dia mihina citron ok de anao ndio magnano izy mitariky izy magnano hira igny d'accord atsika telo miaraka magnano tagna amizay baka zafa baka mankôry amizay nahaizagna hoe diso zany na maro samy misy mahay ao misy za tsy mahay fa haiko fo zo koa diso oary position tagna karakory fa tsy zedy baka anao baka fa samy mina citron edy baka atsika koa olo telo dikan'zegny mangala tsy raha sitraponareo tao allo fa mihina kamo anareo fôty position tagna tsy nety ambery courant nangala le farany maventy mba mahay manapy tsy problème amin'ny ty lako raty ampiagna raiky magnaraka raha ty soloagna rano fa tsy problème amin'ny ty na docteur ça va pare ataova amin'ny sisiny io déchet igny zay voilà position dagna amizay karaha ty izy olo telo magnano izy de araiky ambany de araiky ambony karaha igny Brian fa mihina idianao azala io koa tagnanao tsy nety araiky ambony araiky ambany volakanao mihina anao fa mihina kamo magnaraka ve za allo raiky ambany pasotonako raiky ambany ty raiky ambony top sisisnio voilà lazatsika karaha igny zegny araiky anao fa mihina boka za position tagnany araiky aloka za inona malo ianatra za boka magnazava boka tagnanao porosinoky aloha tseniky hoana tseniky igny izy koa magnano karaha ty ataonao karaha igny de tagnananao raiky koa karaha igny zegny araiky karaha igny temagay Shaina ima magnaraka tava maromaro citron awary tagnananazy karaha igny anao magnano karaha igny ngaty tsao magnavaligny karaha tetelo koa filanagna raha ty awary atsika tsy nagano cocktail ke ampiaraka sa voilà fa ino koa anao e tagna zao tsy mety samy tsy mety iny nareo boka karaha ty ataony tagna naka karaha ty non za boka karaha igny dika voilà araiky amizay karaha igny dika zay mihina boka nareo ity nafaka mihina nareo samy mihina boka allo andasa soroko tsara c'est normal leky mba tsy manino hoaniny napareky fa anao mihina izy koa zay sahira igny zimponanao mba mihina avy eo koa voa azovy koa zary atra telo igny pari amin'ny sisiny ety ary lasa amizay tsika awa
Ihina koa ty niany. Oh ary. Oh ary. Bon, asiagna répétition tsiniky. OK? Anao magnano taminareo tagny faravangana? Efa ela be. D'accord. De anareo zany magnanaova izy samy miaraka mira. Izy koa zo marigny na diso haiko fo. D'accord? Mina qui a donné. Oh, lasa tsika. Amina ke. Qui a donné? Ah ouais. Comme ici na edgaro samy mihina nareo niany. Oh wa, lasa tsika. 1 2 3 4. Zaty izy zany voisson. Za ina fa ivoagna som. Ivoagna som. Izy kony suffit kony anao bako mihina, anao nagnano atso saraiky. Kara io raha io répétition. Hitanao? Amina. Anao raha fa van'ny finanagna feky anao ty niany. Ity zala tsy mihira izy ndraiky mahainao. Hitanao tsy samy tsy haiko na le voalohany na le faharoa. Papier ciseaux. Mbola raha namagôsanao za fô zegny. Eo. Hitanao za zala fangatagna zala efa grave loatra. Andrimo atao andrimo raha tsy hain'olo izy ty. Awana tsy bokotsika fanazava. Dika zay ko vita finanako araiky ty ambara. Awana tsy bokotsika amizay. Tsy mety. Anao tsy soma amina? Za tsara ny soma zegny. Fiofio ndraiky hainao? Tsary, tsy soma njaza haiko. Fiofio ny hainao? Tsy soma njaza haiko. Ire ndraiky tsy hainao? Ivoa fa tsy soma njaza. Wana fa tsy bokotsika mandiniky. Somolo maventy ngamba fanjanga somolo maventy. Non, pousse malone. Za tsy mahay soma araiky. Kara ty agnanovagna izy. Hawa. Zinanjala Jerusalem. Allo za le. Zay magnano 7 boko. Hawa. Pare. Pare. Atsakari magnano izy. Anao koa magnadiso, anao kana pala io. Anao koa magnadiso. Io zao no fa di. Tipo ko ulare. Ko ulare. No. Chas nalo. Ko ulare. Allo kara ing tagna araiky. Allo bakana fa izy. Wanno araiky. Tinafa. Zewa. Valentipka daka. Sita foco za tololo tabany. Imashina za toka jeka tela tema ngarake. No, izy ko izy lore normalement body kambany. Ti. Hawa. Anao mira izy ko diso anao mihina. Ai, alors. Tino bolese. Amina. Qui a donné? Allez, Simba. Anao ka mira. C'est là. Mas allez motor zobe. Stop aí, mas Sendbazar, tá ali motor sendin. Ale motor se pascalina. Itano, ambessa bacana. Ale motor ka como assim? Ale motor pascalina. Itano, so bacana. Let's nome zivka problem ano fete. Ato nome soma nandre rane fa soma afa izy taminay tagny. Allo motor 16 porque dangereux. Como ale motor 16? E não sei onde você Amina, qui a donné ale motor. E não faz essa Amina de que mantém motor 6. Diga se você Amina com viave. Soma taminay tagny baka zegny problem non net ske. Ravanga vala te mission na casa na to cometa na room picture. Tsay ko ana zay. Azo managna idée tao resaka réalisation na clip docteur privé. Réalisation. Izy io zegny zero. Navena roro Izy raha jiaby niaraka. Tsara fantatra le projet na roa zany tena avy amin'ny talondonay roa. De faharoa amizay, zay amizay zegny propose amle mpagnano clip. Zao raha tadiavinay roa amin'ny clip ty. Izy tsy ho vita 100% le eritreritrinay fô izy ndraiky koa nizavana tamin'ny raha ampy 80% na 85 aby. Ah ouais. Amle eritreritrinay. Tsy vaty nagnano izy. Ia, mazava ho azy. De izy amizay zegny mirealiser le tetanay zay izy raha magnapita fô. Safe izy io boka tegna maro zegny mamorogno hira. Ka andeha hagnano clip menimeninao fa dininao amin'ny clip zay mahatonga hoe blanco misy olo tia mamorogno hira magnano volagna limousine ndesika amin'ny hélicoptère anao ve tsy vita fo clip fa tsy miboaka hélicoptère io. De fintinay avy amin'ny audio zegny hoe karakory fa zero nandiniky izy io. Fa vadiniko hoe tsy maintsy karakara zao izy e. Atsika nagnano audio boka fa nandiniky clip. Voilà. Zay magnano audio zegny mbola tsy vita le hira efa clip nandeha aloha. Ah ouais. Ia, fa clip mihitsy nataonay tagnatin'ny studio tao na nagnano azy. Ja. Tanong clip igny amin'ny Facebook. Amin'ny Facebook agny maro olo mikritika hoe nasaky loatra le sainy agnatin'ny clip igny. Ino afaka mamalena rô zegny? Estina. No malaza za. Izy magnazava anazy boko magnazava. Za te tegna idénao. Ino no tamalianao zegny? Bon, le raha aloha voalohany indrindra bon matoa
izy efa nazavaina igny teo aloha zany hoe clip natao voalohany aloha zay vao hira dikan'izany zany igny mihitsy le tena izy aminazy igny raha naboakanay igny zegny igny le raha tianay ho aboaka fotony le hira zegny koragna fiainana marobe le fiainana karaha igny fô tsy ambadimbadika agny fô fa tsy de hita miseho loatra ndraikindraiky koa tsika gasy bon atsika olombelogno tsy mazaka mahita raha marigny de tsy mazaka mahita raha le magnan'igny fô igny tsy raha grave tsy grave igny fa fiaignana iaignana de samy mangala an'le tandrify azy olo jiaby fa igny za manokana tsisy problème na ray aman-dreniko tsisy problème tamizigny na olo akaiky tsisy problème tamizigny vadiko tsisy koragna tamizigny donc matoa zegny olo marikitry za tsisy problème tamizigny dikan'zegny ça va sady eky ne maro ny fan nandre le izy fa bon izy agnatin'ny maro zegny Brian ny azonao ambara mahakasika igny surtout le saigny agnatin'le raha ya teraka resabe zigny baka misy resabe fô misy ndraiky resakely koa natao zegny isaisa ndraiky tombatombogna ny mankatoa maromaro toy zay ny mankahala azo ambara amizegny kila raha jiaby atao zegny tsy olo jiaby ho faly aminao zay malôha raha misy zay raha ataonao tsy olo jiaby ho faly fa misy ny tsy faly fa tsy midika ke tsy possible olo araiky ahita ke ho tian'olo jiaby raha nataony ouais tsy possible ke agnazavako azy amizay zegny tsy nagnazava manao to igny nagnazava baka za ty fa mbola misy magnazavazava ny magnazava ka yes azonao karaha zegny tanao baka jamalahoany ty baka sigarety fotsy hoany mba zara malahoany toy iza karaha ty mizay atsika gasy bakany atsika ho za matetiky misy olo araiky ty atao manam-pahaizagna manam-pahaizagna ndraiky izy ty atao manam-pahaizagna ny entiko zegny raison manana agnano zigny tsy haiko ko diso za afaka volagny hoe nataoko raison manana agnano le izy hoe magnino atsika mizaha film vazaha film vazaha lavidavitry n'igny nefa mandeha amy télé nefa tsara nisy olo nagnakiagna vazaha hoe exemple film zio ty Spartakis onga konkonarangko film voanomboko tisika izy vita amina vazaha zegny olo professionnel zare igny za fa nataoko vidéo atao raha zegny olo professionnel zegny zare igny manambady managnino fa asan'le raha vie professionnel ary fantsindriako matetiky matonga volagniko film gasy na ino tsy tonga amin'ny tsy hoe tsy mahay le acteur fa tsika gasy limité tsy raha jiaby zegny afaka atao atsika tsy endrika afaka miditra amin'ny international zegny tegna marigny amy raha international manko izy koa star international anao TINAH zio ty magnano featuring amin'olo ohatra vazaha ivelany agny le réalisateur koa mitaky hoe andreo roa tsy maintsy zao ataona andre agnatin'ny clip izy ndraiky na zegny na tsy zegny misy limitiny raha jiaby za zio ty tsy afaka ohatra hoe partie intime ny TINAH zay nagnano tournage igny tsy tany jiaby afaka tanako marigny za afaka mitana vodinazy fa vody zegny ane amin'agnarany vody zegny tsy hoe vodiny vadin'olo mety tanagna fa tamin'ny maha professionnel zegny nanaovagna izy donc fa za zio ndraiky nagnano tournage tsy afaka mitana eto ny TINAH no nino zegny igny zegny fa intime lavitry loatra zegny igny fa zay afaka mitosy hoe karaha mampiseho fa io mampiseho tegna hoe couple zay voilà de le couple monko olo couple zegny tokony mifampipetaka karaha ka ny mpanakata nge natao mbana be tsy magnabe ma zany tsy magnano raha jiaby ma olo jiaby amy tragnony agny sady takanareo koa réponse araiky zegny ouais atsika volagniko tokony hoe mba miditry hoe amy resaka fiaignana professionnel amy gasy matetiky olo aroa koa fa hita dedie raiky afa atao hoe miaraka olo aroa igny dedie raiky olo aroa miaraka olo aroa igny atsika tsara mba mandiniky hoe zare igny mpinamagna misy raha collaborenjare roa kitregnjare roa tsara nisy olo viavy ndraiky lalahy eto ataon'olo koa die raiky asanjare roa na le mpangala ino izy ty magnano recensement igny ko viavy ndraiky lalahy die raiky ko tsy raha hoe zay mpagna recensement zare mitsofotro amitamegnanao vadiny viavy igny no izy mivady ouais aty raha karaha zegny
Ok. Agnano extrait na iray aloha itsika baka io. Rehefa avy eo fameloana zay agnano jeu tsika faramparana. De eto mategna magnano merci aminareo navy ny vahiny tagnatin'ny concept raiky somary hafa hely ty samby defaut eto amin'ny point carré de izy moa zay tegna famirarosao anareo jiaby ho anareo amin'ny resaka lamozika zegny any atao de ho itombo laza raha karaha zegny. Boko tsika mbola agnano afatra maro samihafa atsika agnano jeu. Baka ihany agnano jeu tsika de itsangana tsika. Caméra io atsotro magnan'igny Zegny hita zao. amizay hoe izy mitsangana ambony. Atsoika ambany ity, zavita ambany nazy. Zavita karaha juste izaho koa mikômandy Zaho ty. koa magnano Ambany montage, ity. tsy magnino. Voilà. C'est bon pari. Karaha ty fandeha jeu raiky ty. Ataoko fa tsy ilaitsika i talonnao io docteur Laure. Satria tsika saute. Ninao. Aloha zegny samby mba magnadoso kiraro sonao folka bébé. Io tsy magnino nazy fa kiraro baka tsara magnadoso kiraro magnadoso azafady docteur Laure adosotsika i raha tsangananao io. Ya. Zay baka tsy gaga anao anjary lava hoe azafady. Bon karaha ty am'zegny. Aloha tsara magnino fa gaga. Mirantegna ry fo baka. Mety baka io. Anao za mitsingo baka. Ya. Aminao mitsangana normal. Fa mety. Ara farafara ila amizay farafara. Karaha ty fandeha ny farafara docteur Laure. Farafara ty nazafady. Nga cameraman marigny. Voilà. Allô. Farafara. Io mimi mampalenga anao mandeha farafara. Allô ka zip ka. Karaha io bas voilà io bas voilà. Zay, Ka ty fandeha ny jeu raiky ataontsika ty. Gana mahitsy anao raha. Misy tantara ho tantaraiko. Ok? Dia agnatin'ny tantara io zegny misy agnarany biby aroe. De za zegny mangataka amitsika misafidy ino agnarany biby. Izy koa zegny anao biby ino zegny biby tianao. Tantara. Mety ino anao. Awary, Estina, anao ka biby ino biby tianao? Amboa. Ah bon? Ino tiavanao fandroaka? Satria amboa io Fandroaka alika fandroaka. Amboa izy aminay agny afara fangana. Ino tiavanao? Ngamboa zany io sy magnadimy namagny. Anao io zao androany anao io zao mitoranao taolagna izy. Na zato taogna anao tsy hitany. Mipody eo anao tsy aroany. Ah ouais. Tsika tsy manao ambony tinavako. Fa anao raha nitora-bato anazy anao, vovozana anao na afaka zato taogna anao na nandeha nilefa anao, nimpody anao, mbola tsy aroany koa anao hoe ty le nitora-bato anahy. D'accord. Amboa. Brian, ino biby tianao? Voay. Ino tiavanao anao koa voay? Tsara zako voay. Biby tianao baka wizanao. Ino tiavanao voay? Biby ko tianao anao azala. tiavanao voay? Efa fanjika baka question zegny. Anao teo nivola. Problème baka am'raha inadoso fo zegny. Ino tiavanao voay? Hein? Ino tiavanao voay? Satria le rivo. Besa baka. Azonao baka. Fa nagnano tsy voay taminao za. Awary. Tiavako voay zegny. Voay. Tsako e. Tsako fa tiako voay izy karaha tiagna matetiky tsy dia ino tiavantegna izy. Anao kana ka tia olo araiky anao raha tiavanao izy. Intérêt zegny. Ah bon? Fa biby jiaby zay voay no Karaha iba io. Fa raha zegny raha manintogno za voay. voay. Bon, lehilahy tena tsy. Lehilahy, voilà. Afarafara eto anao docteur azafady. Non, en fait baka anao toko mirantigny karaha igny baka anareo tegna mary. Azafady docteur. Okay. Toko mirantigny karaha igny. Araiky aloha raiky afara, Le zay. manko foy zany tena. Voilà, araiky aloha raiky afara zegny azafady. Io talon io mamrery olo. Anao andeha aloha sa anao andeha afara? Hein? Anao andeha aloha sa afara? Aloha rizy mandeha aloha. Afarafara hely ndraiky, afarafara hely ndraiky. De mahita tsara. Non, fakahitsy. Voilà. Ateteko chaise nakata. Ka tamizay fa andeha jeu ty. TINAH-Docteur volagna fa izy azafady TINAH-Docteur volagna fa azafady izy amboa. De anao zay voay. D'accord? De za tantara raha za. Izy koa agnatin'ny teny volanko misy hoe voay. De ka zay anao voay zegny anao misaoty mandeha mbati agny. Zay zegny. Voilà, mandeha ty anao. OK? Bako za mitantara nagnano karaha zay koa voay volanko. Anao bako mipody amin'ny place io koa. D'accord? Pareil quoi. Izy koa agnatin'ny phrase volanko zegny misy hoe amboa. Anao zegny mandeha ambadika ato. Zay. Mandeha ato zay. Mandeha gauche zay tsika bako anao mipody. Karaha zay fo izy ainsi de suite. OK? Zegny ny staff saute navy amin'ny agnarana anazy. Voilà. Zegny ny staff saute navy amin'ny agnarana anazy. Dika zegny izy mihina. Voay. Non, mina strova tsy mihina voay. Awary. Tantara ity zahay zadigny misaoty mandeha ambadika agny, misaoty mandeha agny. Tamin'ny andro araiky zegny
nisy olo nitarimy amboa. De olo io am'zay izy koa izy sandra nandeha nitsangatsanga ndraiky amboanazy. Nandeha tamin'ny fary, de tagnirany fary teo zegny izy ndraiky amboanazy io. De izy koa zegny amboa igny baka eo. Nahita voay ty. Voay ambadika. Misaute gauche, misaute gauche, droite. Bon appétit, Brian. Ati. Allô papa. Mtsangana Brian. Ça te mafka koka io. Tu veux que je te sers? Non. Allô. Ma vinte tem mesmo easy. Ah, tu as Allô, okay. Alors, Voilà. Awara, tô bateu aí. I'm so gauche. Miova tantara. Bon, tantara manaraka. Agny amin'ny faritry atsimo atsignianagna, zegny ny fiavian'ny estina na itina, izy magnatin'ny tantara ty zegny nisafidy ho atao amboa. De nefa ndraiky zegny docteur Lovna Ibrahany zegny navegny amin'ny faritra Sava, de izy koa zegny baka Antananarivo aty andeha Asambava agny, izy koa anao mandalo amin'ny faritra Ambilobe zegny, de izy koa ndraiky anao mbola mahitsitsy mahazo agnivrano Conte Diogo, matetika amin'ny fariagny zegny misy voay. De tsy haiko am'zay akory nataovana tonga i TINAH zegny safidy amboa, nefa ndraiky zegny Brian safidy voay. Ke tsy hetsika am'zay akory nataony voay ndraiky Zag barega zambuzungo. Alô baba tsara. Izara aloha zany de aloha Alô baba tsara. Araiky farany baka io fa 10-0 no risy. Alô wale krati. Wana baba tsara. Wana baba tsara. Wana. Awar nangatkandelo i Brian. Swingin. Awar. Tantara farany amzegny. Tantara farany lasa tsika, voay ndraiky amboa ndraiky voay amboa. Kafa misaoty azo misaoty io azo. Azo misaoty io mampinanetsony Mari. Ravagna émission ty. Bon, merci amitsika jiaby. Irawantsika ro farany baka io ka afatra ny estina ho an'ny mpankafy jiaby afadalovanao dito amin'ny samedi folo. Afatra anao TINAH. Imana tona roty. Nefshanao TINAH. Mazo mitsangana ambony. Salamala. Sangano fety maverifier mari. Voilà. Bon. Sakabetsaka magnaraka amin'ny fandaharagna samedi folo. De mankasitraka fogna amin'ny fitiavanareo. Datoizy avao rô da mbola toa avao raha mbola sy maty da vonona ny raha sara ho anareo fezay da mbola wisy surprise. Nareo miaraka po? Nareo. Ah ouais. Eteraka zegny. Zegny ny afatra ny Miss Violeta, afatra ny Brian, ho an'olo jiaby mizahatsika ho an'ny mpankafy. Ya. Ny afatra zegny izy io fa sasatra. De mpanafo zegny io fo. De clip igny zegny ataova hevitra zegny atiavana an'izy igny. Clip igny tsy mandeha mampianatra raha fa fiainagna raha misy fiainagna antsika fo igny na nan'olo aby sasany misy gravigraviny fa nefa zegny igny mbola igny malôha hatreto zay fo zegny iezaka ampivoatra ny sary mihetsika malagasy de wisy clipnay magnaraka aveo ka mety de hitarandre aveo mety ho gaga koa ndre am'le magnaraka aveo akory karaiky ty zao koa tompony ide amin'ny fito magnaraka zegny iraha io kofa zero fo iraha zegny ça y est hita fa zero fo misy le magnaraka aveo ka zay zegny tia mampiasa raha réel mety fa nisy nahita agny misy tegna TINAH mitifitra amin'ny basy marigny basy marigny ty zay zegny réel raha jiaby agnatin'ny clip nefa zay tsy magnano raha tsisy raha fô voilà afa-tsy alavagna docteur Lofo de nangala io raha mihitsy izy. Merci amitsika jiaby irawantsika ro faramparana eto cadeau hely eo antsika jiaby extra hira ny eto amin'ny samedi folo de amin'ny samedi koa tsy miaraka eto. Merci beaucoup. Ciao. Ngaraka. Yes. check mana fitiavako anao tegna izy my baby go azoko nalaigna blakintagna efa nazonao
Kofa tonga anniversaire no na fogtiako poagna mezigna no oh hainao amizay fa za tegna tianao tsy ho vadin'olo mpanan-kariagnanao fa ho vadin'olo manam-pitiavagna tsy ho andra ambony ny volanao fa ho andragna ambony fitiavagna tsy ho vadin'olo mpanan-kariagnanao fa ho vadin'olo manam-pitiavagna tsy ho andra ambony ny volanao fa ho andragna ambony fitiavagna fa tamin'ny fiainako tsy anisy sambaragna tsisy fifaliana hanjarako fitiavaka hanao antineko tsy anome fitsaliana je lasako mba avalona tomoaniko le trisitsony isarako le yao ambony le foko naratranao le nampitony fiainako hanao le fiainako fiainako anao agnambo fitiavagna oh fiainako anao le fiainako fiainako anao agnambo fitiavagna Sam défoule. Sam Madalazi, tout kick obligatoire. Sam défoule. Miasa. Avec Jean. Chaque samedi à 20h et c'est sur Point Carré.